Awe tin un meeting chikito pa tur hende sa con e dia 1 di october nos tin un evento ke men nos kier a bin pa nos wak tur hende sa con e ta bay ta y con e ta bay hinca den otro. Anto p'esey nos ta bin awe djadomingo pa nos por mustra tur hende. Pero e no ta bay ta akinan, e ta bay ta Playa Pabou na e Playa Pabou y nan ta bay ta e dia 1 di october. E ta un car show y car song. E ta un na na Aruba e no ta un hobby nobo, e ta un hobby cu hopi hende ta hacié caba pero nan no tabata bin dilanti cune, no tabata bin manera den caya cune, pasobra ya como de muziek duro hopi hende no gusta. E ta berdad cu hende no ta gusta, nan yama polis, nan ta stop e, ya ta nan trabou nan tin cu stop e, pero awor aki nos a cuminsa haciele cu nos tin permiso, nos ta Aruba Song Car. Nos ta legalisa den tur caminda, nos tin, nos ta na na tur caminda, Vocandel, tur caminda e ta full full legalisa. Y awor aki esaki ta nos prome salida di Aruba Son Car. I mean, esaki ta nos prome evento di Aruba Son Car cu ta dia 1 di october awor Playa Pabou. Miembro nos ta riba 80 miembro. Nos ta 80 miembro, nos ta nos ta 15 pa 16 directiva. Den directiva ke men tur tur tin nan tarea. Tur den nan trabou como den haciele. Manera e directiva, e cabes di e directiva ta hermano Minginan, e ta e cabes di e directiva, no? Sí, vamos a hacer lo que se llama un chipeo. Vamos a hacer una competencia de música donde verdaderamente vamos a evaluar la mejor música, la música más alta, lo, el, con mejor nitidez. Y quería hacer también algún hincapié sobre lo que es la música. No solamente es un hobby, sino ya se está convirtiendo en un deporte a nivel internacional. No solamente lo tenemos aquí en Aruba, sino lo tenemos en otros países y en otras islas. Bueno, podríamos decir que de ahí es que salimos nosotros, de República Dominicana, porque de ahí es que soy yo, pero también lo tiene Brasil, lo tiene Puerto Rico, lo tiene Estados Unidos, entre otros países, Curazao, Bonaire, entre otras islas. E ta un costo masha pa normal, 10 florin pa tur hende, bou di 12 aña, mucha bou di 12 aña ta drenta completamente gratis. Anto e autonan cu ke participa pa show ta 10 florin bo ta paga y bo ta drenta paden pa show bo auto. E song contestnan cu no ta miembro tambe por bini, ta un 25 florin pa nan pa nan drenta nan auto pa dia ey pa nan por competi tambe den e song, no. Ke men no mester ta un song grandi, e por ta un song chikito tambe, pero bo ta sinti ku bo ta haciendo do limpi, bo por bin, e ta anytime, no ta no ta pa bo bisa no pasobra mi tin un song grandi mi no ta bini, bo por bin anytime, ke men e ta pa tur hende, tur hende por bini, tur hende ku ta bin ta 10 florin pa entrada. Ya, tin bo ta para bo auto, tin hende security pa cuida bo auto, tin un bon bar cu bon cushina, tur co ta bay manera nan di trankilo, nos no kier yun problema, tur co bay bon tambe di. Ta dia 1 di october e ta cuminsa wak pa e autonan di cu ta bay duna show, bay duna ta song contest, ta bin di nuebe or pa 12 or pa drenta nan auto pa pone tur co bon, 12 nos ta ranca te shete or di nochi.